Ko te rangi whakamutunga tēnei o te tono kōhukihuki a Te Kōhanga Reo ki mua i te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi. Ko ngā whakahoki a te Karauna te kaupapa nui o te rā nei, i reira a Peata Melbourne. Kua tau rawa te kōrero a te Rōpū Matua o Te Kōhanga Reo. Kia whakatūria he ture motuhake kia āta manaakitia tiakina te kaupapa tūturu Māori nei. Ko tata tae te wā kia oti ai nā mahi, Ā, nā Te Tari Arotake i te Mātauranga te wā i tēnei rangi, me te kore hiahia ki te kōrero mai ki a mātou o Te Karere. Hoi anō, i rongo tonu te iwi i wā rātou kōrero. E whakaae ana a ia, taea ana kia kaha kē atu te tiaki, taea ana kia āta aro anō ngā ritenga mō tēnei me te arotake. Ākene pea kua tau rawa kē te titiro a te Karauna. E whakaaro ana, ā, kua tau kē ngā whakaaro. Turakina te Poari Matua, tukuna te kaupapa nei ki ngā iwi, ana, ko mātou e whakaaro ka pēhea ngā whānau. Kua toru tau te kōhanga reo e pakana ana mō te reo. Ā, i pātaihia e au ki te tangata nāna nei tēnei rōpū i tīmata, kua tae pea te wā mō te whakaheke tūranga. Otirā ko au e kī ana, i roto te ao Māori, kāre tērā tikanga e whai i roto te ao Māori. Kite atu ngā koroua, ngā kuia i ngā tau kua mahi tonu rātou mahi, mā te moe rā anō ngā whatu kātahi anō ka mutu. Kua 2 wiki nā kōrero e whakawhitiwhiti ana, ā, kua tū māro nā taha e rua i runga anō i wā rāua ake kaupapa. Ināianei kai nā ringaringa a te Taraipiunara te mana whakaae, whakahē rānei. Hei te mutunga, Koinei te whenua e noho nei tātou. Nā reira, kāre hoki he kiko e puta mai ana i runga i te whawhai haere ake nei, haere ake nei, haere ake nei. E kī ana tātou katoa, ko te tino ngako o te mahi nei ko ngā whānau. Ahakoa wā rātou rerekētanga, ko te whānau tonu te pūtake o ā rāua taunakitanga. Peata Melbourne, Te Karere.